Nyob zoo kwv tij hmov tshua, hnub no yog hnub tim 9 lub 10 hli xyoo 2025, lub 11 hlis twb yog nqe ob nyob rau hnub no lawm. Hnub no kuv yuav tham txog daim video uas nej pom no na. Ob peb hnub dhau los ntawd kuj muaj cov me nyuam Hmoob uas mus ntseeg Vajtswv lawm, lawv muab daim video no coj los tso, muaj cov phooj ywg lawv muab xa rau kuv, kuv thiaj pom thiab. Tsis paub tias lawv mus muab qhov twg los yom, lawv mus yees qhov twg los, tau kev tso cai ntawm tus tswv no los tsis tau, kuv kuj tsis paub na. Tab sis cov ntseeg Vajtswv lawv kuj cem sab kawg nkaus li thiab, lawv hais tias peb Hmoob ua qias neeg ua liam li no ntag, lawv thiaj tsis xav coj peb Hmoob tej kev tej cai lawm es lawv thiaj mus lawb dab no yom, qhov no yog hej phom ntawm lawv. Thiab lawv tseem tau hais tias peb twb tias peb Hmoob tej kab li kev cai zoo zoo no ua cas ho muaj tej neeg mus ua li no no yom. Qhov no yus kuj tsis paub tias lawv ua li no raug los tsis raug, yus kuj tsis paub txog Hmoob tej kev cai txhua tej kev tawg qeej no puas muaj kev yuav tawg qeej zoo li no thiab no yom. Mas peb Hmoob tias ib rab teb ib tsa txuj, tej zaum yus tus xwb tsis qhia rau yus, ho muaj lawm los yus kuj tsis paub, ho tej zaum yeej tsis muaj, es txheej hluas nim no lam ua xwb no los yus kuj tsis paub. Tab sis mas kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav ua dab tsi nyob rau hnub no tam sim no los sawv daws yuav tau xyuam xim ceev faj. Tsis zoo li thaum ub peb yuav ua li cas ywj siab tau lawm, nim no muaj muaj koob thaij muaj muaj xov tooj lawm. Yog koj ua raws li poj coj no yawm coj ua, ua raws li tus xwb qhia koj ces tsis muaj dab tsi yom, koj kawm muaj paus muaj ntsis no lawm. Tab sis yog koj lam tau lam ua no mas koj txhob ua yom, yog koj ua ces yuav tshwm na. Neeg tso rau saum YouTube, Facebook mas tsis tso koj qhov zoo li os. Luag thaij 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 koj ces thaum twg tau kiag qhov phem ces luag tso qhov ntawd ntawd na. Es kom sawv daws yuav tau xyuam xim txog tej no. Yuav muaj hais los mus no ces peb Hmoob tej kab li kev cai mas, Hmoob tej kab li kev cai yeej zoo, tab sis mas yog tus coj mus siv ntawd tsis zoo xwb. Lawv qhia lawv rau koj ib yam tab sis koj mus ua ces koj ntxiv koj ib yam rau. Qhov tsis zoo ces yog tshwm sim los qhov no xwb. Zoo li niaj hnub nim no cov ntseeg Vajtswv no ib yam nkaus yom. Yog yuav muab sib thuav no ces yuav mus tshawb qhov Vajtswv cov tsis zoo coj los tso no ces yeej muaj ntag. Yeej muaj tej qhov uas kom phem tshaj li no thiab los muaj. Nej twb hnov cov teeb meem uas ntau xyoo dhau los nom tswv muab ntes tas tej daim pab ces yog vim yog mus ua tej tsis zoo yom. Xwb qhia xwb ib yam ces yus mus ua yus ib yam. Vaj Loog Kub nws qhia nws ib yam tab sis mas nws mus ua nws ib yam no ces thiaj raug teeb meem os. Mas tiag tiag ces Hmoob kev cai, Vajtswv kev cai, Yexus kev cai, poj koob yawm txwv kev cai, Yawm Saub kev cai mas yeej yog hais qhov zoo 100 feem pua xwb los yog, tab sis cov xib hwb, cov neeg uas kawm ntawd coj mus siv no yog coj mus siv coj mus ua tej yam tsis zoo xwb no yog, mas tsis yog Hmoob teej Hmoob tug, yog nws tug xwb. Yog leej twg ua tsis zoo ces qhov ntawd yog nws tug xwb, tsis yog Hmoob tug, tsis yog Vajtswv tug na. Nej yuav hais los yeej tsis ua li cas, pom tau qhov twg tias tsis zoo no los nej hais los yog hais qhov tsis zoo xwb ces tsis ua li cas. Tab sis mas ua li nej hais ntawd tias Hmoob tug no mas Hmoob kuj yuav lees tsis tau. Zoo li cov lawv hais uas mus tshawj mus hmo ntuj no yog mus hmo ntuj, tshawj tej neeg tsev tsaus ntuj nti xwb lawv hais tias yog Vajtswv tug, yog Yexus tug no los nej tsis nyiam os. Nej tsis tau ua li ntawd. Twb tsis hais Hmoob li xwb kwv tij neej tsa, tsis hais Vajtswv li xwb, hauj sam puas tsav puas yam muaj tas. Nej twb hnov nyob rau Thaib teb tsis ntev los no, nyuam qhuav tau yog kwv yees li ib hlis ob hlis dhau los no xwb nyob rau Thaib teb na, cov xib hwb hauj sam no yog, hauj sam mas lawv caiv tsis pub nrog poj niam pw ne yog, hauj sam kev cai hauj sam na. Tej tus twb yog cov au vaj, yog muab hais lus Hmoob ces yog tus tswv, tus huam nab loj, tus thawj ntawm lub vaj loog hauj sam ntawd lawm na, los twb tseem mus tham poj laib niam ntiav no yog, mus coj poj laib niam ntiav tuaj pw no na, mus tham hluas nkauj, mus nrog hluas nkauj pw saum txaj saum chaw na. Nej twb pom nyob rau Thaib teb lawv ntes coob kawg nkaus li na. Ces txoj kev cai twg los kwv tij neej tsa sawv daws yog peb yuav muab nrhiav qhov phem no mas ces nws yeej muaj ib txhia mus ua phem phem li os. Tab sis kom peb nco ntsoov tias qhov ntawd tsis yog Hmoob kev cai na. Yuav ua li cov me nyuam ntseeg Vajtswv no lawv hais tias Hmoob tej kev cai li ntawd no mas nws tsis yog Hmoob tug, yog nws tug xwb na, nws ua nws xwb no xav. Muaj ib tug neeg tuag kiag rau ntawd tsev neeg txom nyem tsaus ntuj nti, kwv tij neej tsa tuaj nchuav ntws, tsis pom qab muab dab tsi los ua zaub kom luag tuaj nrog tsev neeg nyob tau. Es peb tseem mus nrog luag faib tus qaib txog ntua tus npua, tus nyuj ti nkaus tus twm. Peb Hmoob pam tuag tas mas tsev neeg muaj mas pluag kiag na, tsev neeg pluag mas kob huam kiag na. Peb Hmoob ib tug neeg tuag kiag mas tus tshaib mas tshaib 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 nyob tsis taus na, tus tsau mas noj nqaij tsis pom na. Peb Hmoob txoj kev sib hlub sib pab peb pab thiab hlub li no los, tus qhua es ob tug qaib tuaj txog xwb los faib kiag na. Muaj ntau zaus peb Hmoob sib faib nqaij tsis sib haum xeeb nyob rau tsev neeg tuag na, tseem ua rau tsev neeg tuag tau mus thov thiab na. Tua kiag nyuj tuag xwb ces tus tom no hlais kiag ntsim zog tom ce xwb tus tod tsis pom zoo lawm ntag. Tus tod hlais ntsim zog tom ntsov xwb tus tom no tsis pom zoo lawm ntag na. Peb Hmoob txoj kev sib hlub, peb hlub li no los, tej no tsim nyog peb Hmoob yuav tau pauv lawm na. Tau kiag nqaij xwb ces nyias pais nyias tsev tag nrho, tsis paub txog tus tuag lawm na. Cov neeg kwv tuag tib co tsis tau nqaij xwb. Tub ki coob ces tsis luaj twg na, tub ki tsawg ces rau taws hle tag thiaj los txog tsev lawm. Ho txuas ntxiv no kuv yuav tham txog ntawm uas ib tug kwv tij Hmoob, nws cov lus nws tham li no no yom, txog ntawm kev faib nqaij hauv ntees ploj ntees tuag. Mas peb Hmoob mas ib txhia yus yeej paub lawm, yus thiaj hais. Ib txhia yus pom xwb yus cia li hais, yus hnov xwb yus cia li hais. Ib txhia yeej yog kiag tshwj kab kav xwm nrag nws yeej tau ua los lawm nws thiaj hais. Ib txhia pom xwb cia li hais. Ces tej qhov peb kuj hais raug, tej qhov peb kuj hais tsis raug. Tej qee tus koj mus kawm ncaj tus xib hwb coj ncaj, koj hais tias Hmoob txoj kev cai zoo. Qee tus koj mus kawm ncaj tus xib hwb coj txoj kev coj nkhaus, koj coj los ua koj ua nkhaus, ces zoo li tsis zoo. Zoo li Hmoob tej neeg kev cai niam tsis zoo tab sis mas ua li kuv hais dhau los ntawd txhua tsav txhua yam nce rau koj tus kheej xwb. Koj hais tias ua kom zoo ces zoo xwb, lawv tsis tau yuam koj, tsis tau yuam tshwj kab kav xwm, tsis tau yuam txiv qeej txiv nruas, txiv qeej txiv nruas tsis tau yuam leej twg os. Nyob rau ntawm tus xib hwb qhia nws coj zoo ces zoo, xib hwb qhia nws coj tsis zoo ces tsis zoo. Hais txog ntawm ob tug niag qaib uas lawv tuaj ua hau qhua no yog yawg tsis txaus siab, yawg tsis txaus siab rau ob tug niag qaib lawv tuaj ua hau qhua tias tseem muab faib thiab no yog, mas qhov ntawd mas faib los raws li yus kuj tsis yog ib tug neeg paub Hmoob kev cai zoo zoo tab sis mas raws li kuv saib los mus, ua li kuv hais dhau los ntawd yus pom los mus yus nug los mus mas lawv faib los tsis yog faib rau tshwj kab kav xwm, mus rau xyom cuab mus rau qhua lawv kom sib npaug, kom sawv daws tau noj no xav. Kuv kuj tsis pom ib tug twg yuav muab faib nqa mus tsev thiab os. Tsuas yog faib noj mas faib rau qhov hais tias lub sij hawm noj ntawd ces tsam xyom cuab lawv ho tsis tau xyeej noj na. Yog li no ces lawv thiaj li tshwj kab kav xwm lawv thiaj li muab cov niag nqaij qaib uas lawv ua hau qhua tuaj faib ib phuv cia mus rau xyom cuab lawv, lawv yuav noj qhov twg los lawv noj na. Mas lawv faib noj xwb os, faib kom sawv daws tau noj xwb, tsis yog faib ntsaum hauv hnab os kwv tij os, tsis yog faib nqa mus rau tom tsev os na. Mas kuv thiaj tias peb ua dab tsi los kom peb ntsia meej meej ua ntej peb yuav hais mas peb paub lawm mas peb mam hais os, yus tsis paub thiab mas yus txhob hais na. Ho zoo li uas yog hais txog ntawm uas hnoob qhua txws no yog, es tua nyuj kiag tag nrho ces tshwj kab kav xwm luag faib no yog, luag faib no mas luag yeej faib hauv hauv thiab os. Ua li kuv hais dhau los ntawd na, luag faib ib ceg ib qho mus rau xyom cuab, plab hnyuv luag faib rau xyom cuab, faib rau tshwj kab kav xwm tug. Tshwj kab kav xwm tug no ces luag yuav muab ib txhia coj mus faib rau luag tej qav tej tub qav tub num uas peb mus thov luag no yog, peb mus thov mus pe luag tuaj nrog peb nta dab nta qhua no yog, es lawv tuaj nrog peb nyob plaub tsib hnub tsib rau hnub ntawd na, ces muab mus rau lawv ua dej siab dej ntsws rau lawv, peb tsis muaj nyiaj rau lawv no yog, ces peb muab nqaij rau lawv. Ho ib qho ces muab rau muam phauj txiv dab laug tus tuaj qaij kaum ntawd mus rau nws, nws coj mus txog los nws tsis yog rau nws noj thiab os, nws tseem tshuav nws tej tub qav tub num tuaj nrog nws tuaj ua hauj lwm ntau ntau ces nws coj mus txog ces coj mus hau noj ib pluag tas ces faib rau nws cov neeg ntawd. Ces luag yeej muaj cai os, muam phauj tuaj li no, txiv dab laug tuaj no, tshwj kab tuaj txij qhov no, kav xwm tuaj txij qhov no, xyom cuab tuaj toom no, ces luag yeej faib hau hau, faib rau sawv daws tsis cais ib tug li. Ho yuav ua li yog hais tias tus mus yooj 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 ho tus tsau mus tsau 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 no mas tsis paub tias ntshe nws teb chaws nws ho pom li ntawd xwb, tab sis raws li yus saib zoo li yus teb yus chaw yus pom pom mas kuj tsis npaum li cas, sawv daws yeej tau noj tau haus ib yam xwb. Yog xyom cuab lawv muaj ntau tus tua ces yeej tau noj, ho yog lawv tsis muaj ces yeej tsis tau noj li thiab tiag. Tej lub ntees ces txom nyem ces yeej noj zaub xyaw yeej pom li thiab tiag, noj zaub noj mij noj fawm thiab xwb tiag. Yeej tsis pom tshwj kab kav xwm lawv yuav mus quab yuag xyom cuab kom tseev kom tua npaum ub npaum no thiab tiag, kuj tsis pom thiab. Yog li no mas ua ntej yuav hais dab tsi mas yuav tau xwb xa kom txaus. Peb Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no mas Koj pom koj thaj chaw lawv coj phem phem tab sis mas koj yuav muab koj thaj chaw mus piv rau lwm thaj chaw mas tej zaum lawv coj zoo ne, ces koj yuav piv tsis tau thiab no yog koj yuav cem tsis txaus siab li, yog no ces kuj tsis tau thiab lauj yog. Rau qhov tias qee thaj tsam lawv twb tsis tau ua li ntawd thiab no yog. Ho yuav qhov yuav tua nyuj tua twm coob thiab tsis coob ntawd tswj kab kav xwm tsis muaj xiv, tsis pom ib lub teb chaws twg tswj kab kav xwm yuav muaj xiv mus quab yuam xyom cuab hais tias kom xyom cuab yuav tsum tua npaum no tus nyuj, tua npaum no tus npua, tua npaum li no tus twm. Tswj kab kav xwm lawv, lawv tsum nyob rau nruab nrab, koj muaj tseg tus koj mus ceeb rau lawv, koj mus hais tias yuav tua npaum no ces lawv tsum tias tua npaum no, lawv tsum muaj nab thib saib xyuas kev noj kev haus puas tsav puas yam rau koj xwb. Ho muam phauj txiv dab laug mas thaum ub yeej muaj thiab tiag na, Hmoob tuaj sib txiv na tab sis mas tsuas ib tug ob tug nim no twb hloov pauv tag lawm nim no. Ntawm tswj kab kav xwm mas kuv kuj hnov ib txhia tias muab nqaij nqa tag tab sis mas yus kuj tsis pom hais tias nqa npaum li cas. Es cov yus teb chaws yus tsis tau ntsib cov nqa nqaij ntawd khiav los yog ua li cas yog. Mas raws li yus pom thiab yus teb chaws yus paub mas lawv tsuas yog nqa raws li txoj kev txoj cai tej laus muab txij li cas rau lawv ces lawv tsuas rho txij li ntawd xwb, lawv coj mus txog lawv tseem coj mus sib faib thiab, ces yeej tsis tau npaum li cas. Rau qhov tias koj niam koj txiv tuag no, yuav muab hais los mus ces koj cov tswj kab kav xwm ntawd los yeej sab npaum koj thiab lauj. Koj sim xav hais tias koj niam koj txiv tuag qhua tuaj coob npaum li cas, mas neeg tuaj mas neeg yuav noj lauj, neeg yuav haus lauj. Tsis yog hais tias koj kwv koj tij tuaj es tam sim no, yog no ces yus kwv yus tij yus neej yus tsav tuaj ces nws ntim nws mov tuaj lauj, tsis yog lauj. Tab koj mus tom koj neej koj tsav koj kwv koj tij lawv noj tsis qab nyob tsis zoo koj mus los koj yeej tsis ntim mov mus noj koj li os. Koj yeej mus saib tswj kab kav xwm ua puas tau mov no xwb os, ib tsam ua tsis tau mov, koj tsis tau mov no koj yeej cem na. Ho koj kwv koj tij tuaj los luag tuaj txog los yeej tos tswj kab kav xwm thiab xwb os. Na, es lawv sab heev lawm, tsis yog dog dig, ua zaub ua mov thaum twg mov tsis txaus noj los cem, zaub tsis txaus noj los cem tswj kab kav xwm lawm ne. Yog li no ces txog hnub kawg lawv tua tus nyuj cov muaj ces kuj tua coob, cov tsis txom nyem ces tua ib tug rau cuab tsav, tua ib tug rau muam phauj los yog txiv dab laug ces twb muab sib faib tag ces tswj kab kav xwm lawv tau ob nyuag, ib nyuag cem ob nyuag yav hnyuv coj mus sib faib xwb. Lawv tuaj nrog koj nta dab nta qhua tau xya yim hnub plaub tsib hnub peb plaub hnub lawv xiam vis las ntau npaum li cas. Ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis khiav qhov no na, rau qhov tias yog koj ntshai ces koj kuj txhob thov lawv xwb, yog koj ntshai koj ua koj xwb, tswj kab kav xwm koj kuaj kiag xwb no lauj. Ua zaub ua mov rau koj xwb no na, yog koj ua koj, koj ua puas tau, koj yeej ua tsis tau thiab. Kawg, luag tias txog yus yog luag, txog luag yog yus na. Yog li no ces txog hnub ntawd ces faib nqaij no ces koj xav kom lawv tau tsawg koj kuj tua tsawg, koj xav kom lawv tau ntau koj kuj tua coob no xwb na. Mas niaj hnub nim no mas peb Hmoob feem ntau mas peb nyiam xav xav yuav kiag na yom. Yus niam txiv tuag no mas tswj kab kav xwm lawv yeej tsis yuam, yus ho tua yus ne lawv tua tau ntau lawv kuj tau ntau, yus tua coob lawv kuj tau ntau, yus tua tsawg lawv kuj tau tsawg. Tsuas li no xwb na. Koj yuav mus xam khib tias ua Hmoob mas niam tuaj sib faib nqaij tom koj niam koj txiv lub ntees tuag no mas, yog koj xam khib mus ntawd koj kuj tuaj ua koj xwb, koj mus thov luag dab tsi thiab. Niaj hnub nim no koj puas pom tej mab tej sua, tej mab tej sua sai muaj ib ntees tuag no cov me liab pho liab ntawd luag ntiav lawm pes lab lab nyiaj lawm no, tsis yog luag pab dawb os. Ho zoo li cov ntseeg kev cai tshiab tam sim no, xib hwb no muaj nyias hnub nyias hli lawm, tas li xib hwb tuaj ua tswj kab kav xwm tau na. Tsis yog xib hwb nyob nyob xib hwb lam rho xib hwb nyiaj tuaj lawm, tsis yog lawm, muaj nyiaj tshawj nyiaj luam lawm, muaj nyiaj koom haum lawm, tuaj nta lawm. Mas peb ua dab tsi los muaj qha xaib cai tag nrho tib si. Ces yog tus uas ncaj ces yeej yog lawm, yeej tsis muaj dab tsi, ho ntshai tsam ho muaj qee tus nkhaus ua li koj hais, ho muab nqa tag xyom cuab lawv tsis tau noj, niam zej txiv zos tsis tau noj, ib zej tsoom tuaj nta, tuaj saib tuaj xyuas tsis tau noj mas qhov no yuav tsis tau pom dua thiab. Ho zoo li yus pom pom ces yeej tsis ua li cas los mas. Luag tau los luag yeej khwv kawg nkaus na. Niaj hnub nim no koj tsis ntseeg ib tug los qaug koj sim mus thov neeg ne. Tsis lam muaj ib tug tias kuv xav xav ua tswj kab, tus xav xav ua kav xwm li lus, koj tsis mus pe hauv caug los av mas luag tsis ua rau koj ib sim neej li lawm. Peb yuav muab tej no coj los xam khib mas tsis tsim nyog khib lawm. Yog khib ces, yog koj khib ces koj txhob hais luag, koj ua koj tau kawg. Tswj kab los koj, kav xwm los koj, niam dej, niam dej zeb txiv tuav cos koj tag nrho xwb. Yus xyom cuab yus ua yus xwb, tau tshaj plaws tsis muaj leej twg hais koj li na. Tab sis mas vim yog yus ua tsis tau ne, ces yus thov luag lawm ces qhov nws nqaij xwb ces nqe dag nqe zog. Yog peb yuav muab sau nyiaj thiab mas pab thov, yog peb tseem hais tias tshwj kab npaum no kav xwm npaum no tas ib lub ntees tuag yuav tsum laib pes hnoob li no mas pab thov peb Hmoob tsis ua rog kab. Tseem sib ntaus sib tua xub tuag tshaj neeg tuag ntawd thiab yog Hmoob ua li ntawd na yog. Thov dawb thov huv xwb li yog tuaj, yuav muaj li cas yus tiam li ntawd, tsis muaj los lawv yeej tsis hais. Txog hnub kawg tau li cas kuj muab li ntawd rau. Txiv qeej mas thiaj ib tug tsiaj mas luag thiaj tau ib qho, tab sis tshwj kab kav xwm luag tsis tau ib qho li na. Ua dawb dawb pub koj xwb na, luag tau kiag hnub kawg nkaus es faib leej thooj xwb na. Mas kuv thiaj tias peb cov hluas no peb yuav tham dab tsi mas yog yus paub paub thiab os, yus tsis paub no mas yus tham mas ib tsam siab yus dua thiab os, tsis siab leej twg rov qab siab yus mus rau siab yus niam yus txiv thiab no yog. Ho yog koj niam koj txiv tuag koj tseem kom tshwj kab kav xwm nrog koj kwv thiab, lawv noj nqaij lawm ces nrog koj kwv thiab mas o, qhov no ntshe yus txoj kev xav no ntshe vam meej zog me me lawm thiab pob. Yog, o, tab li no peb muab me ntsis nqaij li no mus rau tshwj kab kav xwm lawv txog hnub kawg es tua nyuj tua twm hnub kawg xwb os, tshwj kab kav xwm lawv tau hnub kawg xwb os, kom sawv daws paub li no na. Es peb twb khib lawm, yog tseem kom tshwj kab kav xwm nrog peb kwv tuag thiab mas pab thaub, tsis vam meej heev pob lub ntiaj teb no. Yus xav kom muaj neeg nrog yus kwv ces yus cog paj ces muaj paj, cog pos ces muaj pos xwb ua neeg nyob ntiaj teb no. Luag niam luag txiv tuag koj nrog luag kwv ces koj niam koj txiv tuag ces luag nrog koj kwv xwb os. Yog luag niam luag txiv tuag koj tsis kwv ces koj niam koj txiv tuag ces luag tsis kwv xwb, ho yog koj yuav muab rau tshwj kab kav xwm kwv es koj yuav laib hais tias nqaij luag tau noj kua tau haus lawm kom nrog koj kwv koj txiv mus faus no pab thaub. Tsis vam meej zog lawm pob kuv xav na.